Ovo je udarna vest iz Sarajeva koja je upravo uzdrmala čitav Balkan i ostavila javnost u potpunom šoku. Samo nekoliko meseci nakon što nas je napustio legendarni umetnik, stižu tragične vesti koje slamaju srce. Da li je velika istorijska ljubavna priča estrade dobila svoj najtužniji epilog i šta se krije iza zatvorenih vrata bolničkih soba, gde se vodila tiha, mukotrpna borba za život? Ostanite uz ovaj video do kraja jer u narednih nekoliko minuta otkrivamo sve. Do sada nepoznate detalje, tajne razgovore iz bolničkih hodnika i potresne reči koje nagoveštavaju sudbinu. Šta je zapravo uzrokovalo ovako nagli slom i šta je to što je porodica Bešlić pokušala da sakrije od očiju javnosti? Sve detalje, svedočenja menadžera i komšija, kao i tačan uzrok ove tragične smrti Seide Bešlić, donosimo u nastavku. Zato ne idite nigde jer ono što sledi ostavlja bez daha. Pre nego što ogolimo celu istinu i prođemo kroz svaki detalj ove nezapamćene tragedije, obavezno lajkujte video. Podelite ga sa prijateljima na društvenim mrežama i napišite u komentarima da li verujete da tuga i slomljeno srce zaista mogu ubrzati odlazak voljene osobe. Vaše mišljenje nam je izuzetno važno, zato ostavite komentar ako ste voleli Halida Bešlića i njegovu sada već pokojnu ženu Seidu Bešlić. Posle odlaska Halida Bešlića, čoveka čiji je glas decenijama bio deo života miliona ljudi, sada je stigla vest koja je dodatno pogodila porodicu Bešlić i sve koji su pratili njihovu gotovo pola veka dugu zajedničku priču. Seida, žena koja nije tražila reflektore, ali je stajala iza jednog od najvoljenijih pevača regiona, izgubila je svoju najtežu životnu bitku. I upravo zato se sada mnogi pitaju da li je moguće da je srce, koje je decenijama izdržavalo sve udarce života, na kraju najteže podnelo ono što nijedna terapija ne može da zaleči. Odlazak čoveka sa kojim je provela skoro ceo život. Šta vi mislite? Da li postoje ljubavi koje čoveka drže u životu, ali ga njihov gubitak potpuno slomi? Seida Bešlić preminula je 1. juna nakon duže i teške bolesti, a vest je odmah izazvala tugu među porodicom, prijateljima i brojnim poštovaocima porodice Bešlić. Ona je godinama važila za najveću podršku Halidu, čoveku koji je svojim pesmama obeležio generacije, ali koji je iza scene imao ono što je i sam često smatrao najvažnijim: miran dom, ženu koja ga razume i porodicu kojoj se uvek vraćao. Njihova ljubavna priča trajala je decenijama i nije bila građena na skandalima, javnim raspravama ili potrebi da se privatnost pretvori u pozornicu. Naprotiv, upravo je ta tišina bila ono što je njihov odnos činio posebnim. Seida nije bila žena koja je jurila javnost, ali je javnost znala da bez nje Halidov život ne bi imao isti oslonac. U svetu estrade gde se mnogi odnosi raspadaju pod teretom slave, novca, putovanja i pritiska publike, njihov brak je godinama stajao kao primer stabilnosti, poštovanja i zajedničkog trajanja. Kada je Halid preminuo 7. oktobra 2025. godine, tuga je pogodila ceo region, ali se iza velike javne žalosti odvijala još teža porodična drama. Seida je već tada bila narušenog zdravlja. U vreme kada je Halid ležao u bolnici u Sarajevu, i ona je bila hospitalizovana, navodno u sobi pored njegove. Delio ih je samo jedan zid, a život ih je u najtežem trenutku stavio u situaciju koja zvuči gotovo nestvarno. Supružnici koji su decenijama prolazili zajedno kroz život,
u istom trenutku vode dve odvojene, ali jednako bolne bitke. On svoju, ona svoju. I oboje u bolnici. Oboje pod teretom bolesti. Oboje u danima kada porodica više ne broji vreme po satima, već po vestima lekara, po pozivima, po tišini hodnika i po pogledu onih koji znaju više nego što mogu da kažu. Posebno je potresno to što Seida zbog svog zdravstvenog stanja nije mogla da prisustvuje Halidovoj sahrani i posljednjem ispraćaju. Za ženu koja je sa njim provela gotovo ceo život, to je bio udarac koji se ne meri samo fizičkom nemoći, već dubokom unutrašnjom ranom. Ljudi su tada gledali oproštaj od Halida, slušali njegove pesme, prisjećali se njegovog glasa, dobrote, karijere, koncerata i svega što je ostavio iza sebe. Ali iza te javne tuge ostala je jedna tiša, možda još bolnija slika. Seida, njegova životna saputnica, nije mogla da stoji tamo gde bi po srcu morala da bude. Nije mogla da ga isprati onako kako bi želela. Nije mogla da bude na mestu gde se završava jedno veliko životno poglavlje. I upravo taj detalj mnogima danas deluje kao jedan od najtežih u celoj priči. Kada joj je saopšteno da je Halid preminuo, Seida je prema navodima koji su se pojavili u javnosti izgovorila rečenicu koja je potresla mnoge. Eto mene brzo kod tebe, stari moj. Ta rečenica, kratka i jednostavna, nosi težinu celog jednog života. U njoj nema patetike, nema velikih reči, nema javnog nastupa. U njoj je žena koja je izgubila čoveka sa kojim je delila decenije. Žena koja je već sama bila ozbiljno bolesna. Žena koja je očigledno osjećala da se i njen put bliži kraju. Te reči danas zvuče još bolnije, jer je Seida zaista preminula svega nekoliko meseci nakon Halida. Za mnoge koji su pratili njihovu priču, to nije samo vremenska blizina dva odlaska, već simboličan završetak jedne velike ljubavne priče koja je trajala gotovo pola veka. Iza Seide i Halida ostao je njihov sin jedinac, Dino Bešlić. Upravo je Dino, prema dostupnim informacijama, posljednjih meseci bio uz majku. Vodio je na lečenje i nosio teret koji je teško i zamisliti. Najpre gubitak oca, zatim borbu za majčino zdravlje, a sada i njenu smrt. Menadžer i blizak prijatelj porodice potvrdio je da je Seida preminula danas, 1. juna, oko 15 časova, nakon što je skoro mesec dana provela u bolnici. Dodao je da je Dino veoma loše i da su uz njega prijatelji. Ta slika sina koji u kratkom periodu ostaje bez oba roditelja posebno je pogodila javnost, jer iza velikih imena, pesama, aplauza i naslova uvek ostaje porodica koja tuguje bez kamera. Dino nije samo sin slavnog pevača, on je čovek koji je u nekoliko meseci izgubio i oca i majku, stubove porodice koja je decenijama bila poznata po bliskosti. Seida Bešlić je poslednjih meseci vodila tešku zdravstvenu borbu. Govorilo se da je išla na lečenje u Nemačku, da je situacija ozbiljna, da su zračenja bila deo njenog lečenja i da se porodica nadala najboljem. Komšija i ljudi bliski porodici govorili su da je njeno stanje bilo teško, ali su istovremeno isticali da su Bešlići bili divni ljudi, skromni i dostojanstveni. Taj opis Seide stalno se ponavlja. Skromnost, dostojanstvo, tiha snaga, podrška suprugu. Ona nije bila javna ličnost u klasičnom smislu, ali je bila neizostavni deo Halidove životne priče. Nije gradila sopstvenu popularnost na njegovom imenu, ali je bila prisutna u svemu što je njemu davalo stabilnost.
Njena uloga nije bila glasna, ali je bila ogromna. Halid i Seida upoznali su se u vreme kada je on tek gradio karijeru. Njihova veza se razvijala paralelno sa njegovim muzičkim putem, a brak je opstao kroz decenije koje su nosile i uspehe i iskušenja. Halid je putovao, pevao, punio sale, sticao slavu, ali je uvek imao mesto kojem se vraća. Za pevače njegovog ranga, porodični mir često je ono što publika ne vidi, a što odlučuje da li čovek može da izdrži pritisak slave. Seida je bila upravo taj mir. U mnogim pričama o Halidu naglašavalo se da je bio čovek naroda, neposredan, topao, jednostavan, a takav životni stav teško je odvojiti od porodičnog temelja koji je imao. Uzrok Seidine smrti u javnim informacijama vezuje se za dugu i tešku bolest. Govorilo se o ozbiljnom zdravstvenom stanju, zračenjima, lečenju u Nemačkoj, komplikacijama i posljednjem mesecu provedenom u bolnici. Nije reč o iznenadnom odlasku bez prethodne borbe, već o završetku dugog i iscrpljujućeg perioda u kojem je porodica pokušavala da joj pomogne. Upravo zato je važno ovu temu tretirati dostojanstveno. Seida nije bila samo supruga Halida Bešlića, bila je žena koja je godinama nosila svoju privatnu bol, daleko od javnog pogleda. Žena koja je preživela ozbiljne zdravstvene udarce. Žena koja je ostala uz supruga u njegovim najtežim trenucima i žena koja je na kraju sama izgubila bitku koju je dugo vodila. Nakon što je vest o smrti Seide Bešlić dospela u javnost, oglasio se menadžer pokojnog Halida Bešlića koji je godinama bio blizak prijatelj porodice i dobro upoznat sa teškom situacijom kroz koju su prolazili posljednjih meseci. Prema njegovim rečima Seida je dugo vodila borbu sa zdravstvenim problemima, a posljednjih nedelja njeno stanje bilo je ozbiljno. Zbog toga je gotovo mjesec dana provela u bolnici, gde su lekari činili sve kako bi joj pomogli. Seida je malo preumrla. Bila je skoro mjesec dana u bolnici. Danas je preminula oko 15 časova, rekao je on. Vest o njenoj smrti posebno je teško pogodilo sina Dina, koji se prema rečima porodičnih prijatelja veoma teško nosi sa novim gubitkom koji je zadesio porodicu. Dino je loše, kod kuće je, uz njega su prijatelji, dodao je menadžer. Porodica Bešlić danas prolazi kroz novu tugu. Prijatelji su uz Dina, ali nijedna podrška ne može u potpunosti ublažiti udarac kada čovjek ostane bez oba roditelja u tako kratkom periodu. Javnost se oprašta od Seide rečima poštovanja, ali najveći teret ostaje u porodičnom domu. Tamo gde su nekada bili Halid i Seida, sada ostaju uspomene, fotografije, pesme, rečenice, navike, prazna mesta i tišina koja najviše boli one koji su najbliži. Halid ostaje glas za publiku. Za Dina on je bio otac. Za publiku Seida ostaje simbol odanosti, a za Dina ona je bila majka. I upravo zato ova priča mora da se ispriča sa merom, jer iza velikih emocija stoji stvarna porodica. Seida Bešlić nije gradila javni identitet na spektaklu, ali je upravo zato njeno ime ostalo vezano za ono što mnogi najviše poštuju. Vernost, skromnost i dostojanstvo. Bila je prisutna bez nametanja, bila je važna bez potrebe da to dokazuje. Bila je Halidova podrška, ali i osoba sa sopstvenim bolom, bolešću i snagom. Njena životna priča sada se ne može odvojiti od njegove, jer su zajedno prošli gotovo sve. Mladost, stvaranje porodice, uspon karijere, teške dijagnoze, gubitke, bolnice, pesme, javnu ljubav publike
i privatnu tišinu doma. Smrt Seide Bešlić dodatno je produbila osjećaj da se sa odlaskom Halida završava jedna epoha, ali i da se sa njenim odlaskom zatvara najintimnije poglavlje te epohe. Halidove pesme ostaju, njegovi koncerti ostaju u sećanju, njegove rečenice i dobrota prepričavat će se još dugo. Ali Seida je bila deo onoga što se ne čuje u pesmi, a bez čega pesma često ne bi ni nastala. Bila je deo života iza glasa, deo kuće iza scene, deo mira iza aplauza. I zato njen odlazak nije samo porodična vest, već i emotivni završetak jedne priče koju su ljudi doživljavali kao dokaz da ljubav može trajati uprkos svemu. Danas, kada se region oprašta od Seide Bešlić, ostaje pitanje koje mnogo govori o vremenu u kojem živimo. Da li još uvek umemo da prepoznamo tihe ljude koji nose najveće terete? Halid je imao glas koji su svi čuli. Seida je imala tišinu koju su razumeli oni koji znaju šta znači stajati iza nekoga decenijama. Njena smrt boli upravo zato što podsjeća da iza svake velike javne karijere često stoji neko ko ne traži ništa, a daje sve. Neko ko čuva dom, leči rane, trpi odsustva, deli strahove, nosi teret bolesti i ostaje do kraja. Seida je bila takva žena. Njena posljednja životna bitka završena je nakon duge bolesti, ali priča o njoj neće se pamtiti samo po bolesti. Pamtit će se po tome što je skoro pola veka bila uz čoveka kojeg je voleo ceo region. Pamtit će se po tome što nije napustila njegovu stranu ni kada su oboje bili slabi. Pamtit će se po rečenici koja danas para srce. Pamtit će se po suzama dok je slušala pesmu koja nosi njeno ime. Pamtit će se po sinu Dinu, koji sada nosi uspomenu na oba roditelja. Pamtit će se po ljubavi koja nije morala da bude glasna da bi bila velika. I zato dok se porodica, prijatelji i poštovaoci opraštaju od Seide Bešlić, ostaje i jedna tiha, ali snažna istina. Neke ljubavne priče ne završavaju se odlaskom jednog čoveka, već tek onda kada ode i onaj koji je tu ljubav čuvao do posljednjeg daha. Halid i Seida sada ostaju zajedno u sećanju javnosti, ne kao savršena bajka, već kao stvaran život, pun bolesti, bola, odricanja, podrške i trajanja. Šta vi mislite? Da li je upravo ovakva ljubav razlog zbog kojeg ljudi i posle smrti ostaju nerazdvojni u pamćenju onih koji su ih voleli? Napišite u komentaru šta je za vas najpotresniji detalj ove priče. Podelite sa onima koji su odrastali uz Halidove pesme i sačuvajte uspomenu na ženu koja je tiho, dostojanstveno i do kraja nosila jednu od najlepših ljubavnih priča regiona.